ngikhule ngabe ngizoshona Yezinsizwa keni kipe nabafane Sele ahloma ngikhule ngabe ngizoshona Yezinsizwa keni kipe nabafane Sele ahloma ngikhule Yezinsizwa keni kipe nabafane Ngishayele ngoma kuyobuyela umfana esikoleni Uweba bhebe Beluziphathe baba umcineka Uweba bhebe Beluziphathe baba umcineka Uweba bhebe Engame Ubafikazi oh engame Ubafikazi oh engame Wenyama wengwenyama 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 Waswisize baba Waswisize baba kulengo Waswisize baba Waswisize baba kulengo Mseshengo nyama wengo nyama Tinasaitela bingo nyama Ilengo nampati Mseshengo nyama wengo nyama Tinasaitela bingo nyama Ilengo nampati Tinasaitela bingo Waswisize baba Waswisize baba kulengo Waswisize baba Waswisize baba kulengo Mseshengo nyama wengo nyama Tinasaitela bingo nyama Ilengo nampati Tinasaitela bingo Ubuza shalizi Tinasaitela bingo nyama Ilengo nampati Tinasaitela bingo Ubuza shalizi Tinasaitela bingo nyama Ilengo nampati Tinasaitela bingo Wenyama wengwenyama Wenyama wengwenyama Wenyama wengwenyama Wenyama wengwenyama Wenyama wengwenyama Wenyama wengwenyama Oyete Wena wento Izothenga babekanda kamenzi Abamlalele bamtokhulumayo Bengathi yakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile lichithwa ingcele endala ingeyakithi kwamalandela ube nesibindi uthelezi ngokhuthazela umuntu akajama bemthuko bemgobofula bethi uzwelisina kakuba nkosi kanti bangigoba ngamafutha empepho yakithi kwamalandela usodida sinkonyane encane kandaba edithumbala umphikelela wezinsizwa ngoba ephikelela bondoda kwazulu asephelele ngamandla umaphokophelo bengesosilikilekana engekupendele zikwe lezingonyama ogijime ngandelande alufifi ekadade wabunonhlanhla nani mandebele senoguga nidelile eniyibonile izinyane lesilo sikandaba ibinda oyete wena wento Luthwala sisho kanjalo kwelakithi mashaya inkabe njalo sayitaba sayisiyama Amanesi inkunzi emnyama samangulini zaphuma zonke izizwa nentombi lasejozini zathi ngisingithi siyazula
Lageke ntombi siyamshingela sithi ngabathombe sesimsela ngamasotho phela phezu kwakhe ngandibele yimi wethu ngishinjela mina ngathi ampidelela njengokhetha laseZimbabwe ungafika mawufika uvuma phela umona umuntu ngezofikisa ithi umuntu ejayive ezahlala ngenduphansi angane yakhe akayoleka umshayi wantombi asashayi nonini ushibilika bambula mjubha mjobhi kesonto engandwesaba udlula simqolosele sithela simhlazisa esho kamnandi ezengududu sithi ishokoleti igoqoza zayikhotha leyo mpahla mngani wami isiki sentombi njabulalibalwa kwaba nomoya umhlikiza zayibumbuthi impahla omlungu unkulumo zamlandela utrendile kwa-WhatsApp njumanjumane edume ezizwe nasempangeni baye baziswa lezo ziki ushelwa yimina wethu mtinyongonyongo maphunga mbika kabo untomzini kunsuku ile nje mnyama mina esikele ubusuku nemini emaqede ehambahamba lo mthakathi odumezuza yimi wethu umakitazi le nto amaqede kusonto ababhekazi hubhu kapheshane sabakasipheli isishoda ngezithameli iyakuthatha samaxobo yazazi indaba ngoba nongebanda sesipisa kuqamba manga sekutotobela khona ashe asiqamsomlabalaba side to side back to back amakamelweni kodwa uyakwazi engani ukwazile nto iTwitter zasigcwalisele asithi lo mnandi sithi chocolate kwabahlawu ntombina lona uthando kuthatha nifaka amapaketheni bese nitekine nandotshela utshelwa yimina wethu ngumahlaba yihlangane ntondana zobumba sisteri lamula amazodana lamula amakhizi asasebethani amyo kanti abazobombo noma sekhathi angwekho lemazinyo mathathu umshini sigaca amabhandi wahubu yahala mkatakadudu lezimabethana kwasonto amaqaqambeleko tholathola mntakamama engangengeke nshintsha wethu ngumshayi wentombi emhlophe kodwa omabili maqede kuchitheka isinefihle siyele mina senkhathele kanti ayisaba amahlasi arema bababa shatha bahaya nkulunkulu wasemzansi uyabhuza ukuphendula njalo ngifikele eNigeria lapho esiyothola khona utshelwa yimina ntanga zamashina ngithi ngukhorona bajuda bayithengela izamfonyo ayisahambi yatelefoni asikothekane la ngaqhatha khona wethu maqede ngafundi inkani maqede ngashiya kadlula kanjani wanqakanele zahlehla wajabula ujabulile wathokoza uthokozile wajabha ujabhile vika avikile enganzisho ngaphakathi yimi wethu ngilobhacela ubhacobabhacela maqede wambhaqa untombi emhlophe kwasekuvela amahlazo kuleyo ndawo yimi wethu ngisilane esinamandla mina ngisambane esimba umkoti zangawulala maqede kwalala abafukazi kade sebavalile khalo yebuka ndlavana zamarashiya zimsolanga okwanale zahlehla dala mpinda mshaye dala kubalolezi kashiya kamnandi le ngoma wayivuma utsholotshokhingi phansi kwamsilikazi ejoloti kwama wayivuma uqophumlana wayivuma uthunjani iyavunywa u-andile umfokasisi phansi ejozini ebizi isigodi wayivuma umsawakho umfokabuthelezi ecezwane wayivuma ulusipho khona eyisemkeni iyavunywa umandla umfokamhlongo phansi ematubatuba ebheka amandla isigodi wasilapha ingoma wena wasemangosini yimi wethu ngumzukulu kabhajiwe samsoni bhabha lazabha wayibeka umuntu obani wazala athandazile ntombi yakwadimande wazala uqotshulayo zinsizwa nentombi ngokushintshana gijima mkanjela mfokandimande uhlaba umkhosi usepakile okwanele ziyahlela kathi njalo angishayi ngeda wethu le ngoma ngidlawa nayo leyo ndoda wathi umkanjela umfokandimande ngimlanda phansi kwamvilikazi wanqoya isigodi wathi ngikhona ogwaza amathekisa ilesiqukaquka semoto encane unkotiyana odinga insizwa nentombi zakhona uyimkondo namakhandlela sigebhe emqethule zinto ziyamjaha umfokandimande zithi ngamthola bese zimkhosa khona unyuka bemphethe muntu evuta amabhilidi mtovuza mtovuza yobuya nyawuze ngani uyadlela ngokunyathela kulawo mabala Say